İstanbul, üzerinde 8.000 yıldan fazla insan yaşadı. Her uygarlık kendi izini bıraktı. Ama bazı izler hala tam çözülemedi. Bugün bu şehirdeki 3 noktayı inceleyeceğiz. Galata Kulesi, Yere Batan Sarnıcı ve Kız Kulesi. Bu video sadece efsaneleri değil, bu yapıların nasıl yapıldığını, neden yapıldığını, hangi imparatorluklara hizmet ettiğini ve neden hala gizemini koruduğunu anlatacak. Hazırsanız, İstanbul'un tarihi, efsane ve karanlık sırlarla dolu yolculuğuna birlikte çıkıyoruz. İstanbul, yüzyıllar boyunca onlarca medeniyetin kavşağı oldu. Ve bazı yapılar vardır ki, şehrin tüm bu karmaşasını, ihtişamını ve gizemini tek başına sırtlar. Galata Kulesi, İstanbul'un hafızası, gözcüsü, sessiz tanığı. Bu bölümde sadece bir yapı değil, bir efsanenin, bir şehrin, bir geçmişin içine dalıyoruz. Galata Kulesi'nin hemen her tarih kaynağında geçen en eski izleri milattan sonra 500'lü yıllara dayanır. Bizans döneminde burada bugün gördüğümüz kuleye benzemese de bir fener kulesi veya gözetleme yapısı olduğu düşünülüyor. 1348 yılı, kule için dönüm noktası. Cenevizliler, Konstantinopolis'teki ticari kolonilerini güçlendirmek için dev bir taş kule inşa etti. Bugünkü Galata Kulesi'nin karakteri işte o dönem şekillendi. Bu kule sadece bir mimari yapı değildi. Aynı zamanda bir güç gösterisiydi. Biz buradayız diyen bir taş anıt. Yüzyıllar boyunca kuleye çıkan nöbetçiler şehri izledi. Karadan ve denizden gelebilecek tehlikeleri haber vermek için, limana yaklaşan gemileri görmek için, İstanbul'u çevreleyen surların ötesinde yükselen ilk bakış noktasıydı burası. Kule, Osmanlı döneminde adeta kimlik değiştirdi. Bir dönem rasathane olarak kullanıldı. Gökyüzünün hareketlerini izlemek, yıldızları kayıt altına almak için. Bir başka dönem zindan oldu. Kulenin karanlık taş duvarları içinde mahkumlar tutuldu. Ancak en kritik görevi yangın gözetleme kulesi olmasıydı. O dönem İstanbul'un büyük çoğunluğu ahşaptı. Bu yüzden kule, kentin erken uyarı sistemi gibiydi. Bir duman yükseldiğinde ilk önce buradan fark edilir, sonra davullar çalınır, halk uyarılırdı. Galata Kulesi'nin kaderi yangınla birleşmiş gibidir. Belki de tüm İstanbul yapıları içinde en fazla yangın geçirenlerden biri. Her büyük yangında tepesindeki ahşap bölümler küle döndü. Kulenin içi tamamen çöktü. Ancak halk onu her defasında yeniden ayağa kaldırdı. 1960'larda başlayan restorasyon çalışmalarıyla Galata bugünkü görünümüne kavuştu. Artık bir gözlem noktası, bir tarih merkezi, bir İstanbul silüeti. Kule bugün sadece bir bina değil, şehrin omurgasına işlenmiş bir anıttır. Galata'nın tepesinde rüzgar uğuldarken bir adam insanlığın sınırlarını zorladı. Onun kanat çırpışı İstanbul'un yüzyıllarca anlatacağı bir bestana dönüştü. Hezarfen Ahmet Çelebi'nin uçuşuyla ilgili en güçlü kaynak Evliya Çelebi'nin seyahatnamesidir. Evliya, olayın 1632 civarında geçtiğini yazar. Ona göre Hezarfen, kuşların kanat yapısını incelemiş, rüzgar yönlerini kaydetmiş, defalarca deneme yapmıştı. Sonunda Galata Kulesi'nin tepesine çıktı. Rüzgarı arkasına aldı ve kendini boşluğa bıraktı. Olay halk arasında hızla yayıldı. Çünkü o dönem uçmak melek işi olarak görülürdü. Hezarfen'in bu başarısı halkın gözünde hem hayranlık hem korku uyandırdı. Efsaneye göre Padişah 4. Murat şöyle dedi: "Bu adam her şeyi yapabilir. Böylelerinin sonu tehlikelidir." Ve Hezarfen saray tarafından Cezayir'e sürgüne gönderildi. Bu da hikayeyi daha gizemli ve trajik hale getirdi. Bu hikaye için sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Bir çift Galata'nın taş merdivenlerini tırmanır.
Her adımda kalpleri biraz daha yaklaşır ve kule aşklarının geleceğini fısıldar. Bu efsanenin kökeni çok eski. Bizans'ın son dönemlerinde burası aşk dileme noktası olarak görülürdü. Osmanlı döneminde ise genç kızlar ve delikanlılar kulenin çevresinde buluşurdu. Kule, ilişkilerin gizli tanığıydı. Zamanla halk arasında şöyle bir inanç yayıldı. Galata'nın tepesine ilk kez birlikte çıkan çift, kaderde yazılmışsa mutlaka evlenir. Bu inanış neden yaygınlaştı? Kulenin romantik manzarası sonucu duygusal bağı güçlendirirdi. Nadiren çıkılan bir yer olması sonucu özel anlar orada yaşanırdı. Evlilik tekliflerinin popüler yeri olması sonucu efsaneyi beslerdi. Siz de bu inanışa inanıyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Geceleri kulede nöbet tutan görevliler bazen kulenin içinde boş merdivenlerde yürüyen adımlar duyduklarını söylerdi. Karaköy halkı özellikle gece rüzgarı arttığında kulenin içinden gelen ritmik tıkırtıları duyduklarını anlattı. Zamanla şu inanış yayıldı. Eski nöbetçiler ölmüş olsa da görevleri bitmedi. Kuleyi korumaya devam ediyorlar. Bazı söylentilere göre adımlar genelde yukarıdan aşağı iner ama kimse çıkarken duyulmaz. Sesler daima gece yarısı sonrasında başlar. Bu yüzden halk, Galata'nın sabaha kadar yaşayan bekçileri var der. Bu sesler çoğunlukla taş yapının yankısı, rüzgarın basıncı, ahşap kapların gıcırtısı ile açıklanabilir. Ama görevli anlatıları efsaneyi bambaşka bir noktaya taşımıştır. Galata Kulesi, yüzyıllardır ayakta duran bir taş anıt. Ama içindeki bazı bölümler hala karanlıkta. İşte onlardan biri, Gizli Oda efsanesi. 1800'lü yıllarda kule restore edilirken ustalar duvarın arkasında taşla kapatılmış dar bir boşluk keşfeder. Ne giriş kapısı vardır ne de resmi kayıtlarda bu bölümden bahsedilir. İçerisi tamamen karanlıktır. Sanki bir zamanlar kullanılmış, sonra aceleyle kapatılmış gibidir. Bu küçük keşif kısa sürede dilden dile dolaşır. Galata'nın içinde kimsenin bilmediği gizli bir oda varmış. Halk söylentisi böyle doğar. Bir grup tarih meraklısına göre bu oda 1300'lerde Cenevizliler tarafından yapılmıştır. Söylentiye göre Cenevizliler Galata'dan ayrılmadan önce bir kısmı altın, bir kısmı kutsal metal parçalarından oluşan küçük bir hazineyi saklamış. Sonra da odanın girişini taşla örüp hiç var olmamış gibi bırakmışlardır. Başka bir versiyona göre odanın hazinelerle ilgisi yoktur. Osmanlı döneminde kule nöbetçileri, görevini aksatan askerleri kısa süreliğine cezalandırmak için küçük bir hücre kullanmıştır. Bu gizli oda işte o hücreydi derler. Dar, havasız, hiçbir ışığın ulaşamadığı bir taş kutu. Bir nöbetçinin orada birkaç saat geçirmesi bile aklının karışmasına yetermiş. Galata'nın yaşlı sakinleri ise başka bir şey anlatır. Gece yarısı kulenin içinden derinden gelen boğuk vuruşlar, duvarlarda dolaşan hafif bir uğultu. Kimin sesi olduğu bilinmez. Ama birçok kişi bu seslerin o kapatılmış odadan geldiğini söyler. Bugün o oda gerçekten neydi? Hala bilmiyoruz. Hazine saklayan Cenevizliler mi? Yoksa cezalandırılan nöbetçiler mi? Ya da sadece yanlış anlaşılmış küçük bir boşluk mu? Sizce Galata'daki gizli oda ne amaçla yapılmıştı? Teorilerinizi yorumlara yazın. İstanbul'un kalabalık sokaklarının, binaların, tramvayların, hatta insanların bile fark etmediği bir şey var. Onların ayaklarının tam altında karanlık, sessiz, serin bir dünya yatıyor. Bugün modern şehrin karmaşasında kaybolmuş gibi görünse de, yüzlerce yıl önce Bizans'ın kalbinin attığı bu topraklarda bambaşka bir amaç için doğmuştu burası. İmparator Justinianus'un hükümdarlığı sırasında şehri savaşlardan, kuşatmalardan,
susuzluktan korumak için yer altında dev bir su hazinesi inşa edildi. Bir zamanlar imparatorun sarayını, büyük tören alanlarını, kentin önemli yapılarının hepsini besleyen bu görkemli sarnıç, binlerce ton suyu sessizce sakladı yüzyıllarca. Her bir sütunu ihtişamın izlerini taşırken, üstündeki taşlar, şehrin kaderini değiştiren olaylara tanıklık etti. İsyanlara, yangınlara, depremlere ve zamanın durmak bilmeyen akışına. Şimdi ise yerin altında hala aynı nefesi taşıyor. Suyun karanlığa karıştığı mekan yere batan sarnıcı. İstanbul'un bulunduğu bölge, insan yerleşimi açısından 8.000 yıldan daha eski. Yani Yerebatan'ın üzerinde yaşanan hikayeler, Roma'yı, Bizans'ı, Osmanlı'yı ve modern Türkiye'yi aşan kesintisiz bir yaşamın izlerini taşıyor. Ama sarnıcın kendisi, zamanın en çalkantılı dönemlerinden birinde 6. yüzyılda doğdu. Bizans İmparatoru 1. Justinianus'un hüküm sürdüğü yıllarda. İstanbul o dönemde art arda darbeler yemişti. Yıkıcı bir deprem, şehri kavuran bir salgın ve tarihin gördüğü en büyük ayaklanmalardan biri, Nika isyanı. Saray ateşler içinde kalmış, hipodromun taşları isyanın çığlıklarını hala üzerinde taşıyordu. Devlet, halkın güvenini kaybetmiş görünüyordu. Sokaklarda korku dolaşıyor, sarayın içinde siyaset, entrika ve güç mücadelesi birbirine karışıyordu. Tam o sırada İmparatoriçe Theodora'nın kararlılığı imparatorluğun kaderini belirledi. Onun reformları, adalet sisteminden kadın haklarına kadar pek çok alanda Bizans toplumuna yeni bir düzen getirdi. Ve Justinianus bu düzeni kalıcı kılmak için hem halkı hem de devleti ayakta tutacak büyük projelere yöneldi. İşte o projelerin en kritik olanlarından biri şehrin su ihtiyacını güvence altına almaktı. Bizans'ın karmaşık su yolları, dağların ötesinden getirilen uzun mesafeli kemerler, yer altında dolaşan gizli tüneller ve yüzlerce küçük sarnıç üzerine kuruluydu. Fakat savaşlar, kuşatmalar ve isyanlar şehrin su damarlarını sürekli tehdit ediyordu. Bu yüzden Justinianus sadece bir su deposu değil, imparatorluğun yeniden doğuşunu simgeleyecek dev bir yapı istedi. Ve böylece karar verildi. Şehrin altına bir sarnıç değil, taş sütunlarla ayakta duran bir su sarayı inşa edilecekti. Yere batan sarnıcının hikayesi işte tam da bu çalkantılı dönemin kalbinde başladı. Yere batan sarnıcı sadece bir su deposu değildi. Kendi sınıfındaki hiçbir yapıyla karşılaştırılamayacak kadar özenliydi. 336 sütun, her biri yaklaşık 9 metre yüksekliğinde ve bu sütunlar aynı yerden çıkarılmadı. Birçoğu yüzyıllar önce inşa edilmiş tapınaklardan, Roma dönemine ait yapılardan, hatta kimileri daha da eski uygarlıklardan sökülüp getirildi. Bu yüzden hepsi birbirinden farklı. Kimi ince işçiliğe sahip Korint başlıklı, kimi sade ve zarif İyon düzeninde, kimisi ise hangi kültürden geldiğini bile unutturacak kadar eski. Fakat bu dev yapıyı büyüleyici kılan şey sadece sütunlar değildi. Yer altındaki tonoz tavan, tuğlalarla örülmüş, dev bir kabuk gibi bütün yapının yükünü eşit şekilde dağıtacak biçimde tasarlanmıştı. Kemerlerin birbirine bağlanma noktaları, yüzyıllar boyunca çökmeden durabilecek kadar güçlüydü. Her tuğla, yanındakiyle birlikte çalışıyor, basınç şehrin hafızasına işlemiş sessiz bir dengeyle üstten alta, alttan yeniden duvarlara doğru akıyor. Bu dev kubbeyi koruyan en kritik unsur ise Bizans mühendisliğinin ustalık eseri olan su izolasyonuydu. Duvarların içi kireç harcıyla değil, suya dayanıklı özel bir karışımla sıvanmıştı. Tuğla tozu, kireç ve organik maddelerin birleştiği
neredeyse beton kadar sağlam bir kaplama. Yüzyıllar boyu içerideki binlerce ton suya karşı direnebilmesi ancak bu sayede mümkün oldu. Ama belki de en etkileyici olan şey tüm bu alanın o dönemin koşullarında kazılmasıydı. Ne modern makineler vardı, ne ışık sağlayan projektörler. Sadece el aletleri, meşaleler, ipler, kas gücü. Yerin metrelerce altı, binlerce işçinin teriyle, uğultusuyla adım adım genişletildi. Her taş, her sütun, her tuğla, karanlığın içinde insan iradesinin izini taşıdı. İşte yere batan sarnıcı, bu yüzden sadece bir yapı değil, taşlara kazınmış bir mühendislik cesareti ve zamanın bile kolayca silemediği bir insan yapıtı. Sarnıcın en çok merak edilen sırrı, ters ve yan yatırılmış iki Medusa başı. Suyun hafifçe titreştiği, ayak seslerinin kaybolup fısıltıya dönüştüğü bu köşede, zamana meydan okuyan iki yüz var. Biri baş aşağı, diğeri yana devrilmiş. Sanki binlerce yıldır sessizce bekleyen iki gölge. Kimileri der ki, Medusa'nın lanetli bakışları taşa döndürmesin diye başlar kasıtlı olarak ters çevrildi. Mitlerde Medusa'nın bakışı ölüm getirirdi. Belki de Bizans işçileri o efsanenin gücünü tersine çevirmek istedi. Kimilerine göre ise bu, bir mühendislik tercihinden çok daha fazlasıydı. Bir güç gösterisi. Antik dünyanın en korkulan varlıklarından birini alt etmek, yönlendirmek, kontrol etmek. Onu bir köşeye yatırıp bir imparatorun su sarayına hizmet ettirmek. Fakat akademisyenlerin bile kesin bir cevabı yok. Medusa neden burada? Hangi tapınağın, hangi yapının parçasıydı? Roma'nın mı? Daha eski bir Yunan tapınağının mı? Yoksa Anadolu'nun bilinmeyen bir kültüründen mi geldi? Sütun kaidelerinin altında neden bu kadar rastgeleymiş gibi duruyor? Neden biri ters, biri yan? Tesadüf mü? Pratik bir mühendis çözümü mü? Yoksa şifrelenmiş bir sembol, eski bir ritüelin izleri mi? Bu soruların hiçbiri hala kesin olarak cevaplanmış değil. Belki de yere batan sarnıcının en büyük sırrı bu belirsizlikte gizli. Karanlığın içinde, suyun yansımasında silinmeyen bir bakış hala duruyor. Ve Medusa, binlerce yıl sonra bile yer altındaki sessizliğin en güçlü hikayesi olmaya devam ediyor. Sarnıcın yapımında yüzlerce işçi görevlendirildi. Karanlığın derinliklerinde gün ışığını görmeden çalışan insanlar. Taş, toprak ve suyun arasında sessizce nefes alıp veren gölgeler gibiydiler. Bazılarının yerin altında günlerce kaldığı, bazılarının çöken tünellerde sıkışıp öldüğü söylenir. Çığlıklarını kimsenin duymadığı, ellerindeki meşalenin son ışığıyla karanlığa karıştıkları anlatılır. İşte bu yüzden bir sütunun üzerinde ince ince işlenmiş gözyaşı motifleri vardır. Sanki taşın kendisi ağlıyormuş gibi. Yüzeydeki her damla, o işçilerin kaybolmuş nefeslerine sessiz birer işaret bırakır. Halk arasında inanılır ki, bu motifler onlara ithafen yapıldı. Her damlayan su, bir ruhun gözyaşıdır. Sarnıcın tavanından süzülen her damla, yüzyıllar önce burada çalışanların hatırasını yer altında yaşatır. Bazı eski haritalarda, sarnıcın kuzey ucunda belirsiz bir boşluk, işaretlenmiş tekinsiz bir oda görülür. Yeraltı planının içinde hiçbir yere ait değilmiş gibi duran bir gölge. Fakat kimse buraya girememiştir. Yüzyıllardır değişmeyen su seviyesi, çökmüş tonozlar, suyla kapanmış geçitler bu bölgeyi tamamen ayırmıştır. Arkeologlar, mühendisler, dalgıçlar hepsi aynı noktaya kadar gelebildi. Ama o kapalı koridorun ötesine geçilemedi. Orası hala karanlık, hala suskun, hala dokunulmamış. Bu odanın ne olduğu hala bilinmez. Bir depo mu, bir tören alanı mı, yoksa asla açılmaması gereken bir kapı mı?
Yere batanın karanlık nefesi içinde bu kayıp oda hala bekliyor. Eski Bizans kayıtlarında anlatılır. Sarnıcın büyük saraya uzanan gizli bir geçidi vardı. İmparatorun ve saray görevlilerinin kuşatma zamanlarında suya erişebilmesi için yapılmış dar, loş labirent gibi bir yol. Ama bu geçit hiçbir zaman bulunamadı. Haritalar suskun, kronikler belirsiz, taş duvarlar ise sanki gerçeği saklamak için inatla kapalı. Bugün ziyaretçilerin göremediği, girişleri mühürlenmiş dar koridorlar hala var. Kimi duvarın ardında sadece suyun uğultusu duyulur, kimi kısımda ise karanlık, boş bir tünel nefes alıyormuş gibi gelir. Belki o gizli geçit hala orada, sadece gözlerden uzak. Belki de çoktan çöktü, yüzyılların sessizliğinde yok oldu. Ama efsaneler hala yaşıyor. Bugün yere batan sarnıcı, modern ışıklandırma teknikleri ve yenileme çalışmalarıyla yeniden doğmuş durumda. Güçlendirilen zeminler, temizlenen sütunlar ve su yüzeyine düşen ışık oyunları burayı sıradan bir tarihi yapıdan çıkarıp yaşayan bir sanat mekanına dönüştürdü. Artık dijital gösteriler, canlı performanslar ve uluslararası sergiler bu yeraltı sarayında yankılanıyor. Yere batan sarnıcı, İstanbul'un en sessiz ama en güçlü anlatısıdır. Sütunlara vuran her ışık 1000 yıllık bir anıyı uyandırır. Her su damlası tarihin fısıltısını taşır. Burada atılan her adım taşla, suyla ve zamanla yapılan kısa ama derin bir yolculuktur. Kız Kulesi. Bugün 2 katlı bir kule görüyorsunuz. Ama Kız Kulesi'nin geçmişi Osmanlı'yla sınırlı değil. Hikayesi Boğaz'ın akıntıları kadar eski. İlk yapı M.Ö. 5. yüzyılda Atinalı komutan Alkibiades tarafından kuruldu. Amaç Boğaz'ı kontrol etmek, gemileri vergilendirmek, yaklaşan tehlikeleri uzaktan görmekti. Bizans dönemine gelindiğinde kule güçlendirildi. Bir gümrük kapısına, bir gözetleme noktasına, bir karantina istasyonuna dönüştü. Osmanlı döneminde ise kimi zaman bir deniz feneri olarak yol gösterdi, kimi zaman karantina binası oldu. Hatta bir dönem cephanelik olarak kullanıldığı bile anlatılır. Yüzyıllar boyunca Kız Kulesi, rüzgarın, tarihin ve boğazın ortasında hep aynı soruyu fısıldadı. Ben kimdim? Neye hizmet ettim ve neden hala buradayım? Kız Kulesi'nin en bilinen efsanesi bir kahinin sözleriyle başlar. Kahin, kralın en değerli varlığı olan kızının bir gün bir yılan tarafından öldürüleceğini söyler. Kral, kaderi yenebileceğine inanır ve kızını kara ile tüm bağlantısı kesilen bu küçük adadaki kuleye kapatır. Burada yıllarca güvende yaşar. Rüzgar, deniz ve yalnızlık onun tek arkadaşları olur. Ama kader, suyun akışı kadar inatçıdır. Bir gün saraya gönderilen masum bir meyve sepetinin içinden çıkan küçük bir yılan, kralın tüm planlarını boşa çıkarır. Ve kahinin sözü suyun üzerinde yankılanan acı bir gerçek olur. Bu hikaye yüzyıllardır anlatılır. Çünkü der ki insanın kaderden kaçamayacağını, gücün, servetin, hatta kaleler ve kulelerin bile kaderi değiştiremeyeceğini. Ama Kız Kulesi'nin bir de aşkı ve kaybı anlatan başka bir efsanesi vardır. Bir zamanlar genç bir delikanlı ile kulede yaşayan güzel bir kız birbirine aşık olur. Delikanlı her gece dalgaları yararak kıza ulaşmak için kuleye doğru yüzer. Karanlık sular, yıldızların yansıması ve iki kalbin heyecanı. Her gece buluşurlar. Her gece boğaz onların nefesiyle ısınır. Fakat bir gece fırtına patlak verir. Dalgalar yükselir. Rüzgar boğazı paramparça eder. Genç adam kıza ulaşamaz. Suyun öfkesi onu içine çeker ve o geceden sonra bir daha görünmez. İşte bu yüzden derler ki, Kız Kulesi hem kaderin ağırlığını
hem de yarım kalan aşkların hüznünü taşır. Rüzgarı biraz hüzün kokar, dalgaları biraz sessiz fısıltılar taşır ve kule her efsanede biraz daha yalnızlaşır. Burası sadece bir kule değil, Boğaz'ın tam ortasında akıntıların birbirine çarptığı noktaya kurulmuş yapay bir ada. Dışarıdan bakıldığında küçük, tek başına duran bir yapı gibi görünse de aslında altındaki dünya bugün bile tam olarak çözülememiş bir bilmecedir. Kule ne kadar eski ise onu çevreleyen söylentiler de o kadar derindir. Son yıllarda yapılan dalışlarda ve sonar taramalarında kule temelinin çevresinde alışılmadık bir taş dizilimi fark edildi. Düz hatlarla ilerleyen bu taş örgüsünün kule yapılmadan çok önce var olan bir yapıya ait olduğu düşünülüyor. Kimileri bunun antik bir iskele olduğunu söylüyor, kimileri eski bir gözetleme kulesinin artık görünmeyen temelleri olduğunu. Hatta bazı araştırmacılar, Boğaz'ın tarih boyunca defalarca yer değiştiren kıyı çizgisinin bu bölgede unutulmuş bir yapıyı yutmuş olabileceğini öne sürüyor. Suyun altında ne olduğu hala netsiz ama tek kesinlik kule sandığımızdan çok daha eski bir dünyanın üzerine oturuyor. Kız Kulesi ile ilgili en popüler teorilerden biri, Üsküdar'a bağlanan gizli bir tünelin varlığı. Bu söylenti sadece günümüzün romantik anlatılarından ibaret değil. Eski haritalarda, Osmanlı arşivlerinde ve Bizans hikayelerinde bile kuleyi kıyıya bağlayan bir geçitten söz edilir. Tarihçiler bu geçidin acil durumlarda kaçış yolu, askeri amaçlı gizli bağlantı ya da küçük bir iskeleye çıkan depo tüneli olabileceğini düşünür. Ama Boğaz'ın akıntıları güçlüdür, kıyı çizgisi yüzyıllar boyunca değişmiştir ve eğer gerçekten böyle bir tünel varsa belki de çoktan çöküp denizin altında görünmez olmuştur. Bugüne kadar kesin bir kanıt bulunamadı. Bu da tüneli gerçeğin ve efsanenin tam ortasında bırakıyor. Kulenin bekçileri yıllardır aynı şeyi anlatır. Gece ışıklar kapatıldığında merdivenlerin ve koridorların karanlığında dolaşan ince uzun bir kadın gölgesi. Bu silüetin kimi zaman denize doğru baktığı, kimi zaman kule içinde gezindiği görülmüş. Kimi bu gölgenin yılan efsanesindeki prenses olduğuna inanır. Kimi Boğaz'ın ışıklarının içeride oluşturduğu optik yanılgılar olduğunu söyler. Kimi ise bu kadar hikayesi olan bir kulenin geceleri sessiz kalması zaten imkansız der. Belki bir hikayenin yankısı, belki rüzgarın ve dalgaların oyunu, belki de kimsenin cesaret edip açıklayamadığı bir şey. Kız Kulesi bu yüzden büyüleyici. Gerçeğin sınırında duran, suyun üzerinde asılı kalmış bir sır gibi. Her çağ yeni bir anlam yükledi, her efsane yeni bir iz bıraktı. Ve bugün bile suyun altındaki karanlık ve kulenin içindeki gölgeler kimseye tam olarak gerçeği söylemiyor. Peki sizce Kız Kulesi'nin asıl sırrı hangisi? 1. Prensesi kaderinden kaçırdığı söylenen yılan efsanesi mi? 2. Fırtınada kaybolan delikanlıyla yarım kalan aşk hikayesi mi? 3. Yüzyıllardır anlatılan, Üsküdar'a uzandığı iddia edilen gizli tünel mi? 4. Yoksa kule temelinin altında yatan, suyun sakladığı daha eski bir yapı mı? Yorumlara yazın. Bu hikayelerin hangisi size daha yakın geliyor? Merak ediyorum. Ve İstanbul'da keşfetmemi istediğiniz başka gizemli bir yer varsa onu da yazın. Belki bir sonraki bölüm Boğaz'ın başka bir gölgesinde başlar.